Shalom ras mejuah-juah man bandu kam kerina, perpulungen si ikelengi kami i bas Tuhan. I bas wari si sendah enda bengket me kita ku bas wari si pemena i bas kita ngikuti Pekan Penatalayanen i bas tahun 2021 enda. Sope denga ipeseh kami sebagai renungen i bas kita ngikuti Pekan Penatalayanen wari si pemena enda, mari lebe sipesikap ukurta, sipesikap kerina geluhta i bas pertotonta man Tuhan ras kita ertoto. Enda kami anak-anakNdu, Tuhan, si enggo enda ikelengi Kam, si enggo enda ikawaliNdu kegeluhen kami. Mentasi wari lepas wari termasuk tahun enda pe, seh kami enda paksana, Bapa, lako banci ibenaken kami Pekan Penatalayanen i bas runggun kami, i bas ingan kami sekalak-sekalak, i bas tahun 2021 enda. Malem dingen meriah ukur kami, Tuhan, sebab i bas pengarak-ngarakNdu nandangi geluh kami, nandangi kerina dahin-dahin i tengah-tengah gerejaNdu, enda banci ilakoken kami erkite-kiteken lias ras perkuah ateNdu. Irenungken kami me sebagin Kata Dibata sebagai renungen i bas Pekan Penatalayanen i bas wari si pemena enda. Kam si erbelas, Kam si mpesikap kami, gelah kebenaren Kata Dibata e banci iangkai kami ras idalinken kami. I bas Kristus enda pertoton kami man baNdu. Amin. Kekelengen i Tuhan, Kata Dibata sebagai renungen i bas Pekan Penatalayanen wari si pemena enda. Mari sibuka erpalasken Yohanes pasal 15, ibenaken ayat 13 seh ku bas ayat 17. Iogeken kami kata enda man banta kerina. Labo lit keleng ate si belinen asangken keleng ate kalak si nggit ngasamken kesahna guna teman-temanna. Kam teman-temanku, adi idalankenndu kai si kupedahken man bandu, lanai bo kam kugelari juak-juak. Sebab sekalak juak-juak labo ietehna kai si ibahan tuanna. Tapi kugelari kam teman-temanku, sebab man bandu enggo kupeseh kerina si enggo kubegi i bas Bapangku nari. Labo kam si milih Aku, tapi Aku milih kam janah nuruh kam lawes gelah erbuah meramis, e me buah si tahan rasa lalap. Adi bage kai ipindondu i bas gelarKu, ibereken Bapa e nge man bandu. Dage pedahKu man bandu, sikeleng-kelengenlah kam. Enda me ia arah Kata Dibata Yohanes pasal 15 ayat 13 seh ku bas ayat 17. Mejuah-juah. Salam sehat man banta kerina perpulungen si ikelengi kami, i ja pe kam ringan. Seiring dengan berjalannya waktu, seh ka me enda kita kepeken i bas awal tahun, guna kembali kita hadir menatalayanken i bas dahin-dahin i tengah-tengah gerejanta, GBKP si ikelengi kita, bage pe ikelengi Tuhan kita kerina. Adi ngerana kita soal perjalanan kehidupan, perjalanan pelayanan, tentu melala kal kita banci ngenen arah evaluasi si ilakoken kita dahin-dahin si enggo terlaksana i bas inganta sekalak-sekalak. Uga kita ngenen dahin-dahin si enggo sidahiken e, janah uga ka sikapta kai si man pekenan nandangi dahin si bakal ilakoken kita. Tentuna enda kerina butuh persiapen, butuh sada hal si perlu itata, gelah tujunna ke depan emkapen semakin baik i bas kerina dahin-dahin pelayanen i tengah-tengah gerejanta. Jadi adi sinen enda erpalasken Yohanes pasal 15 enda, khususna lebe, adi sinen si uri mulai enda ayat 1 seh ia ku bas ayat 27. Tentu enda nuriken bahwa Yesus adalah pokok anggur yang benar, ntah pe Yesus kap batang anggur si tuhu-tuhu. I jenda sada hal si nuriken bahwa kegeluhen kinirsadan Yesus ras Bapa si nuruh Ia ku doni enda betul-betul melekat dan ada di dalam kehidupan Bapa itu sendiri bagi si icidahken Yesus dirina sebagai batang anggur nandangi kegeluhenta kerina. Jadi uga enda ibabai kita arah kata enda, tentuna enda nuduhken Yesus e ngerana maka Ia me batang anggur si tuhu-tuhu. Janah Bapangku kap perkebun anggur e. I ja nina dahan-dahan si la erbuah, enda akan itektek janah iambengken ku api. Janah dahan-dahan si erbuah, enda irawat gelah banci menghasilken buah si meramis. Janah pe perawaten enda tentuna enda irawat si mada peken anggur e gelah banci batang anggur itu tetap menghasilkan buah yang manis ras pe berkualitas si terbaik. Jadi lako banci mendapatkan buah anggur enda, i jenda lit enda perawaten si cukup intens si ilakoken nandangi batang anggur e. Janah tentuna, adina i bas sada batang anggur lit dahan si kerah, tentu dia tidak berguna. Janah dahan si la menghasilkan buah juga tidak berguna. Tapi dahan si menghasilkan buah akan mendapatkan perawatan yang tetap i bas si mada peken e. Uga maka banci dahan e erbuah, enda me genduari mungkin jadi sada perenungen man banta. I bas bahan pekan penatalayanenta si pertama enda, sada hal si erbahanca kita erbuah emkapen. Ketika kai si ikataken Yesus ndai i jenda emkapen, "Adi iikutkenndu kai si Kupedahken man bandu." Mengikut kai si ipedahken Yesus e man banta, la banci lang enda tetap kita membuka diri terhadap apa yang Dia tuntun di dalam kehidupan kita. I bas Ia mempersingeti kita, uga Ia enda enggo nuduhken kehadirenNa man doni enda arah keleng ateNa. Uga kin belinna enda bentuk keleng ate si ialoken kita i bas doni enda tidak ada bandingnya dibandingkan dengan kasih yang Tuhan berikan atas kehidupan kita. Labo lit keleng ate si belinen asangken keleng ate kalak si nggit ngasamken kesahna. Enda si ikataken Tuhan Yesus, janah ngasamken kesah e man ise? Kita kerina. Janah sada hal si membanggaken dirita sebagai perpulungen, "Lanai kam kugelari juak-juak," nina, "tapi kam kugelari sebagai teman-temanku." Malem kel ateta, sangap kel kita i adep-adepen Yesus Kristus. Lanai kita enda golongan budak, tapi sebagai teman, sahabat daripada Yesus itu sendiri. Kurang ja nari kin kapndu malemna ateta ibahanNa, posisinta i adep-adepenNa. Janah alu enda me ikataken Yesus tole, "Adi kam teman-temanku, harus kepeken iikutkenndu kai si kupedahken man bandu." Sebab adi juak-juak nina, labo tehna kai si harus ilakoken tuanna. Karena juak-juak bekerja atas perintah tuan itu sendiri. Tapi seorang sahabat tentu beda sekali dengan juak-juak. Seorang sahabat ataupun teman e, dia mengerti. E kap edandu. Siangkan, pengangkanna e mbelin kal nandangi temanna ndai. Jadi, kai si kulakoken tehndu. Tidak ada tersembunyi kerina si kulakoken man bandu. Kai si ilakoken Bapangku man bandu, bage kam kulakoken man bandu. I jenda me ibabai Yesus posisinta sebagai teman nandangi ia, mengingatkan kita betapa penting dan berharganya kita di hadapan Yesus itu sendiri, bahkan di hadapan Tuhan. E maka uga kita igelari teman-temanna enda, berarti kita enda enggo ngaloken berita si ipeseh Yesus e man banta, si ialokenna i bas Dibata nari. Berarti berita si ipeseh Yesus e man banta kerina kekelengen ni Tuhan. Erbahanca enda kita tentuna sebagai teman nandangi Yesus e sendiri, membuat diri kita mengerti lebih dalam lagi kai nge enda si harus silakoken i bas kegeluhenta. Kalau memang Yesus adalah sahabat sejati bagi kita, kai kin kapndu, ise kin kapndu sahabat sejati te? Adi sitandai Yesus, kita memiliki seorang sahabat yang luar biasa. Berarti sahabatta enda tentuna terpancar bahwa kita juga adalah sahabat orang yang luar biasa tersebut. Ula sijadiken dirita barang yang tidak berharga di mata Tuhan. Tapi jadikanlah dirita sebagai sahabat Allah itu sendiri. Kita jadikan diri kita cerminan daripada Anak Allah itu, e me Yesus Kristus. Kekelengen si iberekenNa man banta, pedah-pedah pengajaren si ipesehNa man banta e, enda nuduhkenca bahwa kehidupan kita hari ini, kenca kita nadingken doni enda pe, tetap terpelihara oleh sahabat sejati kita itu. Jadi dahndu, jaminen e betul-betul membuat kita sekarang dan yang akan datang dan sampai selama-lamanya, keselamatenta tetap terjamin i bas Yesus Kristus si enggo reh ku tengah-tengahta enda. Jadi alu bage senina-senina ras turang, i bas gelar Bapangku kupindoken man bandu, nina Yesus man banta, "Sikeleng-kelengenlah kam. Hidup dalam kasih." Kai nari dalinta la nggeluh i bas kekelengen? Asamta engkelengi e enggo ibereken AnakNa si tonggal ndai, e me Yesus, man banta kerina. Jadi seh maka i bas pekan penatalayanen wari si pemena enda, kam teman-temanku sebagai tema, janah pe enda me sebagai tema umum i bas kita ngelakoken pekan penatalayanen i bas berngi si pemena ntah pe wari si pemena enda. Naruhken kita kerina kualitas kiniteken yang bagaimana yang kita tunjukkan dalam relevansi i bas kinata kegeluhenta si tep-tep wari, si harus sicidahken i bas bentuk biak si keleng-kelengen i bas kegeluhenta sebagai manusia. Adi ngerana kita untuk tahun 2021 enda, enggo icanangken i bas tahun 2021 i bas GBKP enda, emkapen pencanangen tahun generasi muda menjadi berkat. Enda mbabai kita gelah i bas kerina dampar kegeluhenta, termasuk gerejanta banci teridah peran serta anak singuda. Enda banci enda silibatken ia, sihadirken ia, lako banci betul-betul generasi muda e tergejap i bas dahin-dahin pelayanen i bas tengah-tengah gerejanta GBKP enda. Jadi, adi sinen enda kam teman-temanku nina, bagaimana kita menjadikan anak-anakta si nguda, anak-anakta KAKR, lako banci kita menjadikan mereka itu adalah sebagai teman-teman man banta kerina. Sama seperti Yesus menjadikan kita sebagai teman, palasna kekelengen dan pengorbanan yang Dia berikan kepada kita. Uga kita enda mbabai anak-anakta si nguda, lako banci hadir ikut ia muat bagin i bas dahin-dahin si erbahanca ia menjadi berkat i tengah-tengah dahin pelayanan gerejanta khususna. Mungkin adi ngerana kita soal anak-anakta si nguda, baik Permata KAKR, melala kal cerita tersendiri yang kita miliki untuk banci situriken i bas paksa enda. Baik itu secara keluhen, baik itu secara kebanggaanta, meriah ukurta, perkembangan anak-anakta. Bahkan lit ka nge enda ngatakensa, "Ugalah ban pe, lanai kal kapna ia sesuai enda jamanna ras kita, seh maka mesera kal enda." Mbabai anak-anakta enda banci kita bersama bersekutu, lako banci bergandengan tangan, menghadirkan dia di tengah-tengah gereja Tuhan i bas melibatken i bas pelayanen e, melala kalak mengeluh la ngasup nina. Bahkan enda la ralo pe katakenna. Tapi ingat, kita pe kerina enggo pe kam kukelengi nina Tuhan Yesus. Melala denga kalak si la gejapkenna kekelengen Tuhan e. Bahkan la alokenna dengan sikap hidup yang tidak benar. Kita pe i bas paksa enda, kupedahken man bandu nina Yesus. Menjadikan anak-anakta si nguda e menjadi teman-teman man banta, menjadi teman, rekan, mitra i bas ndahiken dahin e, melibatkan mereka. Adi keleng ateta anak-anakta e, la banci lang, lo man kiran uga perbahanenna si erbanca ceda pusuhta. Tapi karena aku mengasihi dia, dengan cara apapun aku harus lakukan. Sama seperti Abraham, i bas ia ijadiken sebagai sahabat Allah, erkiteken ia tek nandangi janji Tuhan. Kita pe bage. Jangan menyerah terhadap janji yang sudah Tuhan berikan bagi kita. Terus libatkan anak-anakta dengan cara apapun itu. Kita ngenen anak-anakta potensi-potensi si melala ia i bas jabu-jabuta kerina. Enda jadi fokus perhatinta. Lanai banci sikataken perpulungen kita ja anakndu ningen ia, latih kel akapna e denga mulih erdahin ras pe kuliah ras si debanna. Tapi tahun 2021 enda ras seterusna pe melibatkan mereka sebagai generasi muda, generasi penerus si menjadi berkat i tengah-tengah gerejanta GBKP khususna, bage pe man bangsa ras negaranta. Mari kita kerina kerna memahami Kata Dibata enda, amin pe melala kekurangenna, saling melengkapi kita, menyemangati kita, menjadikan kam teman-temanku, sama seperti Yesus menjadikan teman-temanna, kita kerina anak-anakna. Enda me sebagai renungen i bas wari si pemena pekan penatalayanenta enda. Mari situtup alu pertotonta ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan. Banci kami ngikuti pekan penatalayanen i bas berngi ntah pe wari si pemena enda. Melala kal si harus iembarken kami, termasuk enda uga kami ngembari Kata Dibata sebagai renungen i bas wari si pemena enda. Ajari kami kerina Tuhan, pakekenndu kami kerina, gelah i bas tahun 2021 enda, menaken dahin-dahin si harus idalinken kami i bas pelayanen kami kerinana, betul-betul itata kami alu dem pertanggungjawaben ras pe idalinken kami alu dem kemalemen ate. Mari Tuhan, sampati kal kami gelah enda lit gunana man kami khususna perpulungen GBKP i ja pe ringan. Pasu-pasundu enda Tuhan i bas Kristus. Enda me pengarapen dingen pertoton kami man bandu. Amin.